Bonele bontate bohle ke a le dumedisa timelessings and worship. Ke rata ho nka monyetla ona ho leboha batho bohle ba ntseng ba kena channel-eng ya timelessings and worship. Ke re ho lona ke rata ho le bolella hore re fihletse sepheo sa rona sa ho fihlella 1000 subscribers, mme ke motlotlo haholo ho le bolella channel ya rona e ntse e tsamaya hantle e sebetsa hantle. Empa Laboneng lena la mafelo a kgwedi a ko mpolella hore na ebe ke e leng ho rata hore o ko e utlwe ho tswa ka hare ho timelessings and worship. Ke Labone la Merapelo kajeno, ke se fela se feng seo ka ratang hore o se utlwe letsatsing la kajeno. Re tswa leetong la thapelo ka Sontaha. A ko bue le nna, comment-a below this video, mpolelle se feng se leng hore o ka thabela ho se utlwa from timelessings and worship. Ke a kgolwa e nngwe ya dintho tse leng hore nka thabela ho e bona kena ya hore haufinyane channel ena ya rona e tla be e hlahisa di-adverts tsa AdSense, mme AdSense ke e nngwe ya mekgwa ya ho isa tjhelete ka channel. Jwale o ska makala ha o bona ha o re o shebella difera tsena tsa timelessings and worship, eba o se o bona ho hlaha di-adverts, o tsebe hore it's a way of me making money. Hobane hore o run a YouTube channel o hloka ntho e kang bo airtime, you need time, o hloka dintho tse ngata, o hloka di-resource, o hloka di-mic. Ke kgolwa le hore tse ding tsa di-audio tse itseng di a hlaka hantle. So ha o na le tjhelete o kgona ho fihlela dintho tseo di hloka kaofela. Jwale a ko etse bonnete ba hore please don't skip those ads hobane tlo re thusa hore re fihlelle sepheo sa rona. A ko bue le nna kajeno, ke se fela se feng se dutseng pelong ya hao Laboneng le la Merapelo ya bomme la Merapelo, haholoholo ka mora leeto la thapelo. Ke nahana batho bohle ba e leng hore ba kena ka hare ho channel ena ba tseba hore ho na le leeto la thapelo. Haeba o tseba letho, a ko bue, ke se fela se feng se o ratang ho se utlwa ho tswa ho nna Maranyana Mokgethi from timelessings and worship. Make sure that you subscribe. Haeba ha o so subscribe, don't leave this channel without leaving us a thumb or without subscribing. Ho fihlela nako e tlang, aebe kgotso Basotho ba Moshweshwe le ma-South Africa ohle le bohle ba leng hore hohle mo ba leng teng ba ntse ba kena ka hare ho channel ena ya timelessings and worship. Until next time, bye.